Oke guys, balik lagi di channel gua. Hari ini gua di Bekasi. Gua mau kuliner daerah sini. Katanya sih ada salah satu ini warung bebek yang terkenal di sini. Bebek Bola Kapal katanya namanya nih. Nah, kali ini gue ditemenin sama teman-teman gue yang udah bapak-bapak ya. Nih lihat tuh. Ini anaknya ada dua. Ini anaknya masih dalam kandungan. Yang ini masih anak-anak. Anaknya dititipin di panti asuhan. Oke, jadi kita lagi di jalan nih, agak macet. Jadi terus tonton terus channel ini, oke? Oke guys, kita udah sampai di bebek goreng Bola Kapal Pahlawan ya nih. Ini di daerah mana? A few moments later. Daerah Bola Kapal ya. Langsung aja kita ke sana ya. Udah langsung. Oke guys, jadi di sini itu di sana yang buat pesennya bebeknya udah disediain di sana, kita tinggal milih doang. Di sana juga ada kerupuk, ada gorengan. Jadi emang ini juga ya, cepet mainan. Ini bebeknya jadi simpel ya, jadi dia sajian ini bebek, terus habis itu dia pakai apa namanya, goreng serundeng ya, terus diisi lagi sama si sambelnya. Nih katanya sambelnya sih paling mantep nih, karena dia lu lihat aja tuh kan, cabenya itu banyak banget. Nah, bebeknya ini dia kurang lebih tuh berapa ya, spicy, potong 8 ya. Ini bebeknya potong 8. Dan memang di sini buka dari sore ya, sore sampai malam ya. Nah, yang sensasinya itu di sini makan tuh karena di sini dekat ke keretanya. Langsung aja kita cobain ya. Dapat bagian apa nih? Leher ya. Bagiannya sih bisa di request. Setelah kita bebernya gimana? Cuma ini karena nggak request jadi ya sesuai dengan si punya ini bebeknya nih. Wih, enak, kita cobain. Rasa banget sambalnya, jadi memang sambalnya ini dia cabai banget ya, cabai kan, jadi kayak cabai diulek, cabai rawit yang warna-warni itu diulek, langsung dicampur aja gitu. Hah? Sambalnya sih dewa banget. Dewa ya? Parah. Dewa ya? Enggak lah ya. Ini apa? Kalau bebek nih simple aja. Kalau sambal dewa, pasti dewa bebeknya. Kacau. Dan enaknya juga kalau dia tuh dimakannya hangat-hangat nih. Iya, betul kan?
Ya. Coba, halo. Sorry. Isi. Kacau deh, sumpah kacau. Boleh, lo keluar nyobain di sini di Pulau Kapal Bekasi. Tagihan lo, yang suka lo pedes, yang suka pedes, tagihan lo. Selamat ada hotel. Dia suka banget pedas, tapi timbang juga Boleh. enak. Iya. Berapa? Udah habis ya? Jempol banget parah. Mantep banget. Lagi karyawan makan ini pas banget. Habis ini abangnya nggak usah nyuci piring lagi. Selain lu makan bebek juga ada gorengan, dijadiin gorengan. Ini beberapa contoh yang gue ambil, yang onde-onde juga enak banget ya. Dalamnya dan dia baik banget. Gurih. Jadi teman-teman, satu hal yang paling unik dari restoran ini itu restorannya persis tuh di belakangnya ada rel kereta api. Ntar nih kita lihat. Ya oke, kita udah kelar makan bebek. Terus tadi teman gue bilang katanya di sini juga di Bekasi ini ada juga jajanan kikil ya, kikil yang terkenal juga. Nah kita lanjut ke sana. So jangan kemana-mana, ayo.